Shalom, juah-juah man banta kerina, kam kerina kekelengen kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Seh ka kita paksana guna ersembah man Tuhan i bas kebaktin PJJ-nta, si bas paksa enda tetap denga silakoken i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Mari sikelengi Tuhan, sipesikap pusuhta, sibuat pe perlengkapen ibadahta, sibuat Alkitapta, Kitab Ende-enden, bage pe tentuna ingan persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Mari sikelengi Tuhan, sipuji Tuhan Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 308, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asa Kristen ja pagi ia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nangtangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, sebab lias ras perkuah ate Tuhan tuhu-tuhu tergejap nemani dingen si mpekena-kena kegeluhen kami, anak-anakNdu. Bujur pe tole kataken kami baNdu, Tuhan. Tuhan enggo mpersingeti bage pe mpengasup kami, guna ikut i bas kebaktin PJJ i tengah-tengah jabu kami. Benana nari seh pendungina kebaktin PJJ enda, Tuhan. Tuhan si njaga kawali kami, dingen si ngajari kami guna ngelakokenca. Bage pe Bapa, i bas kentisik nari, ate kami anak-anakNdu megiken kebenaren kata Tuhan. Tuhan si masu-masu kami kerina, bage pe Tuhan si mereken gegeh ras kepentaren, nandangi anakNdu si nehken kata enda. Bujur Bapa, reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ope denga sibegiken kata Dibata, mari rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 460, nomor 460, enda kari siendeken ayat si peduaken. Kubegi kataNdu, Tuhan, nerangi perdalan. KesahNdu e si mpepanken bas pusuhku ringan. Ateku min kupakeken i bas kegeluhen. aku dat keriahen, ndauh kebiaren. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan renungen man banta i bas PJJ-nta sekali enda, e me tersurat i bas Kitab Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15. Kitab Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15, iogeken kami man banta kerina ras-ras kita ndengkehkenca. Bagenda kata Dibata, Persinget si deban. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu, si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana jahat, i japa pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Seh jenda pengogen kata Dibata man banta kerina. Mejuah-juah ning kami man banta kerina, khususna kam kekelengen kami, ngawan ni perpulungen GBKP Serunggun Kandis. Pengarapenta, lit kita bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Si kelengi Tuhan, rikutken teks i bas Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15 enda ndai, tema si seh man banta i bas paksa enda e me, "Beritakenlah si tuhu dingen erguna." Beritakenlah si tuhu dingen erguna, lit ia i bas tanda kurung enda, TI ras etika, teknologi informasi ras etika. Tentu enda kari berkaiten ras teknologi informasi si termasuk bas paksa genduari enda si pakeken. I ja kita erban kebaktin melalui fasilitas-fasilitas teknologi si lit. Puji Tuhan, enda kerina penampat si rehna i bas Dibata nari guna nampati manusia i bas pembarken Berita Si Meriah. Bapa nande si kelengi kami bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, belakangen enda, ntah pe akhir-akhir enda, istilah TI, ntah pe istilah teknologi informasi ningen e, enda enggo semakin populer, ntah pe semakin sering kita ucapkan. Enggo reh rusurna sibelasken ibandingken i bas tahun-tahun sebelumna. Apalagi kam man banta selaku warga GBKP, tentu teknologi informasi enda menjadi semakin populer erkiteken enda merupaken tahun pelayanen i ja tuhu-tuhu warga GBKP ibabai guna meningkatkan kemampuan warga GBKP e sendiri dalam pengelolaan informasi dan keterampilan dalam penggunaan teknologi informasi. Tentuna enda semakin populer ka ia. Kin pe rikutken situasi si lit, teknologi informasi enda enggo semakin populer, baik man anak kitik, anak remaja, anak-anak permata, bahkan man orang tua, termasuk si enggo zaitun, ntah pe lansia. Enda enggo merupaken hal si cukup populer, sering kita bicarakan, bahkan sudah semakin sering kita pergunakan. Enda tentuna jadi sada kiniriahen ukur man banta si kelengi Tuhan. Jenari bapa nande senina ras turang, TI enda, ntah pe teknologi informasi enda kepeken luas kepe cakupenna. TI enda merupaken istilah umum, istilah umum untuk teknologi apapun. Sekali nari, untuk teknologi apapun yang membantu manusia dalam membuat, mengubah, menyimpan, mengkomunikasikan, ataupun menyebarluaskan informasi. Berarti sada lebe gelementa, TI enda merupaken istilah umum si sipatna teknologi e, si sipatna nampati manusia, baik membuat, mengubah, menyimpan, mengkomunikasiken, ntah pe menyebarluasken informasi. Jadi, bagi si kataken kami ndai, alat si ipake kami e pe ras alat si ipakendu enda merupaken ulih litna perkembangan teknologi informasi, mempermudah manusia menyebarluaskan informasi kerna Kata Dibata. Me bage? Contoh TI enda, banci ia komputer si kelengi Tuhan. Banci ka ia berbentuk telepon, televisi, handphone ninta si gundari misalna. Peralatan rumah tangga si lit unsur-unsur elektronik, bage pe si sifatna penyebaran dalam bentuk vokal, informasi, informasi bergambar, berupa teks, angka-angka, ras hal-hal si debanna. Jadi, luas kal situhuna cakupen kerna teknologi informasi. Jenari si kelengi Tuhan, ope denga kita terdauhen ngerana kerna temanta enda ndai, beritakenlah si tuhu dingen erguna, tentu ngerana kita kerna teknologi informasi, tentu si inget pe uga perkembangan teknologi enda, teknologi informasi enda berkembang, maksud kami, enda sangat-sangat cepat, ya, sangat-sangat cepat proses perkembanganna. Adi si inget nai, erkiteken ndai pengertin TI enda nina istilah umum untuk teknologi apapun yang membantu manusia nina untuk penyebarluasan informasi, adi nai nulis mungkin lebe. Lit istilahna nulis i bas alat tulis si langa gundari kal, adi gundari enggo lit kertas. Ope denga lit kertas enda mungkin adi sisungkun jaitunta, ya, tah sempat nge ia nulis i bas apakah batu misalna, sebab catatan sejarah pe batu pe ipergunaken sebagai alat tulis. Kayu misalna, bulung misalna, ope denga itemuken penemuan-penemuan baru berupa kertas enda. Jadi penyebaran informasi mbarenda melalui tulisan si sifatna mudah rusak dan terbatas penyebarluasan. Jenari zaman semakin berkembang si kelengi Tuhan. Alu singkatna kataken kami, muncul me handphone, dorek ka ngirim SMS, dorek ka begi sora. Tentu enda pe sada perkembangan si cukup luar biasa. Enda kerina erkiteken kekelengen Tuhan si mereken kepentaren ras kebijaksanaan man umat manusia. Lit SMS, pesanna ndai banci kirim. Bahkan banci ka SMS e jadi barang bukti. Ma bage? Itelepon. Lit kam kekelengen kami misalna, orang tua tading bas Kandis enda, lit anak kos i luar daerah, katakenlah Medan. Telepon saja, enggo nambari ate tedeh. Misalna, jenari kenca dung SMS enda ndai, pesan berbentuk teks enda ndai, enggo ka mbarenda kuinget banci kita mengirim pesan bergambar nina. Adi mbarenda merga denga, 2000 sekali ngirim gambar bentuk JPG na sangai. Maka urak ka jadi 1000. Enda pe tentuna mempercepat perluasen informasi dan untuk meyakinkan si penerima pesan tersebut. Bage kepe pentingna informasi. Adi la lit bukti, mon-mon la ka terteki. Jenari akhir-akhir enda enggo semakin populer video call nina kin. Endam luar biasana perkembangan si cukup pesat, si cukup cepat i bas teknologi informasi enda. Arah peralatan-peralatan si cukup rumit, jenari ku kertas, SMS, telepon, pesan bergambar, video call. Gundari video call enda, lit ka banci video call bergrup, la ka dua-dua ngenca banci, banci empat, lima, bahkan lebih. Lit ka istilah gundari Zoom meeting nina ka. Zoom meeting, banci 100 kalak je berdiskusi, bertatap muka. Muit-uit pe kita je idah. Enda tentuna kerina perkembangan teknologi informasi si tuhu-tuhu enggo nampati manusia i bas ndahiken dahinna, terlebih i bas nehken informasi si penting. Puji Tuhan, si kelengi kami, perkembangan informasi enda ndai terikuti kita alu mehuli seh bas paksa genduari enda. Melala kal hal positif si erbahanca kita tersampat alu litna teknologi informasi enda, si kelengi Tuhan. Berita-berita banci pedas seh. Sekali nari buktina perjumpanta enda. Erkiteken virus corona enda aru nge tangtangna ateta, ma bage, tangtangna aru nge ateta, uga nge enda kari kebaktin e. Tapi puji Tuhan, sampati Dibata kita ngangkai kerina pemakaian teknologi informasi enda alu payo. Aminna gia kami bas jabu kami erkebaktin, kam pe bage, tapi alu litna teknologi informasi enda, kata Dibata e tetap sipeseh, kekelengen e tetap sipeseh, sada ras si debanna. Dahin-dahin banci idahiken alu mudah. Dahin-dahin banci idahiken alu mudah. Katakenlah misalna, adi mbarenda lit si tading sementara kita enggo berkat ku juma. Jadi, penting kal kin si tading ndai, begem adi lit kendaranta, erkereta kita ku rumah ngelegisa, adi la lit, napaki erdalen ma bage. Tapi adi gundari, enggo banci telepon. Nakku, adi nakku kin, taruhkenndu sitik ku juma, lit si tadingku. Buatndu sitik kari uista, tah man tetangga, misalna. Anak tetanggata banci sitelepon erkiteken enggo sidah gelap, banci sitelepon ia gelah buatna uis. Enda pe tentuna contoh-contoh kecil maksud kami, ya. Dahin-dahin banci idahiken alu mudah. Hubungen antar keluarga, hubungen antar teman banci reh dekatna, amin pe si dauhen ingan tading. Aku baru-baru enda, temanku sanga aku STM i Siantar, enggo kami berteman di Facebook, enggo saling menemuken ma bage. Sebab gelar kami tetap gelar asli ban kami bas Facebook e, maka darami-darami, oh, e kepe ia, langa berubah ayona. Tentu banci, ya, ibaratna mempererat tali kebersamaan si pernah lit. Enda pe tentuna hal positif bahwa hubungen antar keluarga, bage pe ras teman-teman, banci reh dekatna, amin pe si dauhen ingan tading. Jenari si kelengi Tuhan, contoh si debanna, alu litna teknologi informasi enda, melala jelma menghasilkan rejeki dari teknologi informasi yang ada. Buka online shop. Warga GBKP pe enggo melala memanfaatken si enda alu mehuli. Warga GBKP Kandis pe meriah ukur kami. Enggo melala Moria, lit ka pe Permata, Mamre pe sada dua enggo idah kami memaksimalken alat-alat teknologi informasi enda guna, ya, menghasilkan sesuatu yang berguna, bagelah akap kami. Enda tentuna jadi sada hal luar biasa, ya. Apalagi dahndu i bas situasi pandemi corona enda, maka meningkat kal penggunaan teknologi informasi guna keperlun jelma si nterem. Selain ndai contoh-contoh si kataken kami ndai, peningkatanna cukup luar biasa. Istilah-istilah teknologi informasi semakin populer, kita semakin pintar, kita semakin mampu mengikuti perkembangan yang ada. Enggo sieteh istilah WA, video call, live streaming, kirim foto, kirim video, rekamen, lit ka anak-anakta jadi YouTuber. Jadi kerina enda harus sinen alu kacamata positif maksud kami. La si nguda-nguda anak perana ngenca. La Permata saja ngenca, mulai anak-anak nari, seh Saitun, sudah semakin populer. Idah kami bas grup-grup WA-nta, WA Jetro, bage pe WA grup PJJ, Zaitun pe enggo kirimkenna. Keluarga Bolang Sianu, si pulung kami bas minggu enda ndai, dua kalak, kolektena si enda. Ih, aku dah kam megah kal kuakap. Enggo teh Bolang enda ikutina perkembangan zaman, tiku. Bage me kepe riahna adi siikuti alu positif teknologi informasi si lit enda. Jenari si kelengi Tuhan, amin pe enggo melala ndai icontohken kami hal-hal positif, jadi YouTuber misalna, si membagiken motivasi-motivasi, resep makanan, tips kesehatan, si tentuna enda mbelin gunana man si nontonsa bage pe si ngogesa, bahkan si megikensa, tapi tentu la ka kepe terligen matanta ngidah. Maka lit ka nge kepe jelma enda, lit ka, bahkan labo banci kataken sitik, cenderung nterem nge situhuna, si makeken teknologi informasi enda alu hal-hal si menguntungken dirina tanpa memikirkan kesejahteraan, kenyamanan, apalagi keuntungan orang lain. Alu kata si deban, enggo ipakena teknologi informasi enda alu hal-hal si negatif. Enda dahndu enggo melala contohna, ya. Enggo melala contohna. Tujunna menghancurkan, menghasut, mengadu domba, nipu. Enda pe melala kasus-kasus penipuan berbasis teknologi informasi. Melala. Adi istilah Moria ras Permata si diberu misalna, kamera jahat, na kin. Kamera jahat. Kamera jahat enda dah kam. Modus-modus penipuan nge. Bas si ipostingna mejile, tapi si order misalna, la bagi ukur, e pe megermet kita. Pengguna pe harus megermet. Sebab tujunna pe ndai menipu, menghancurkan, menghasut, bahkan mengadu domba. Enda luar biasa. Kuta si deban pe banci ikendalikenna jenda. Enda ka adi ipakeken teknologi informasi enda alu la payo, kuta si deban banci kendalikenna kita si tading jenda, banci kita rusuh, banci kita resah i jenda, khawatir kita, cemas kita banna. Contoh-contoh si enda kap kami la perlu kal nggedang turiken kami jenda, sebab sidah sendiri nge uga bentuk-bentuk negatif i bas pemakaian teknologi informasi orang-orang si, ya, sentabi tidak bertanggung jawab ning kami. Nah, dalam rangka si enda me senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, teksta i bas Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15 enda ndai mereken persinget man banta i bas make teknologi informasi enda, gelah min sipake, siikuti min teknologi informasi enda alu etika. Alu etika, gelah ngasup kita erberita kerna si tuhu dingen erguna rikutken temanta enda ndai. Lit min etikanta i bas memake teknologi informasi si cukup berkembang dan harus sipakeken bas paksa genduari enda. Etika si maksudken kami je, sue ras palas kinitekenta e me etika Kristen. Ndah kam melala nge etika-etika babo doni enda. Tapi si pake kita e me etika Kristen, si menata kehidupan kita. Secara sederhana banci kataken etika enda merupaken, ya, hal-hal si berbicara tentang mengatur suatu tindakan kita, yang mengatakan baik dan benar, apai si banci lakoken, apai si la banci. Dasar etika Kristen e, e me Jesus Kristus sendiri si kelengi Tuhan. Dasar etika Kristen e, e me Jesus Kristus sendiri. Janah Jesus Kristus sekaligus menjadi ukuran, menjadi dasar manusia i bas ngelakoken sada-sada hal i bas geluhna. Engkai maka Jesus Kristus jadi palas etika Kristen, jadi palas umat Kristen i bas ngelakoken kai-kai saja pe i bas dampar kegeluhenna? Enda tersurat i bas 1 Korinti 3 ayat 11. Nina bagenda, bahwa tidak ada seorang pun yang dapat meletakkan dasar lain daripada dasar yang telah diletakkan, yaitu Yesus Kristus. Ertina, i bas make kai pe kita, palasta harus tetap pola kehidupan Yesus Kristus yang tetap mengagungkan kerendahan hati dan kepedulian terhadap sesama manusia dan ciptaan-ciptaan lainnya. E maka kugunaken pe TI, ya, i bas dalam rangka keleng ateku kam, keleng ateku seisi doni enda, kupakeken guna kiniulinku bage pe guna nampati kam. Kam pe bage ka, pakendu guna nampati jelma si debanna. Em kepe jadi palasta i bas make ras ngikuti teknologi informasi si lit. Terdauhen kita ngerana tentuna si kelengi Tuhan. Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15 enda. Situhuna kal mereken contoh, maka lit kepe kalak si nggeluh alu la erpalasken etika Kristen. Ternyata banyak orang yang hidup la ngusih pola kehidupan Jesus Kristus. Adi jenda ndai katakenna, kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Kalak jahat enda dahinna nina meritaken berita si la tuhu, istilah si gundari hoax nina, kabar bohong, la terpertanggungjawabken. Janah biasana kalak jahat e, si sipatna nebu-nebu nipu, ia lit sindikatna. Hati-hati kita. Pencopet, perampok, pembobol ATM, penipu berbasis online, dia tidak pernah bekerja sendiri-sendiri. Dia sudah punya sindikat dan menyusun strategi serapi mungkin. Coba katakenna, si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Si koden ia, berarti lebih dari satu orang. Dua, telu, empat, ntah pe lebih. Tentu lit strategina, adi si kirepen ia berarti e kode. Apakah e kode kai? Ialah metehsa. Si penting kita harus meteh si enda, janah harus kita lebih metenget. Kalak jahat rikutken teks enda ndai meriah akapna erban perubaten, sebab e kin tujunna gelah ia dat keuntungen. Hati-hati kal kita pengguna media sosial khususna. Ula kal kita nggit terhasut alu berita-berita si lit bas Facebook, internet, si debanna bage. Hati-hati kal kita. Cermatlah kita i bas ngaloken sada-sada informasi. La isadarina si kelengi Tuhan. Kalak jahat enda ndai la isadarina maka perbahanenna e ngerehken cilaka man bana. Labo kepe pernah jore kegeluhen kalak penipu, kegeluhen kalak penghasut, la pernah jore geluhna e. Ape ka si erbahan kerusuhen dah kam. Kai kin nina ndai? Rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Subuk secara langsung ntah pe la langsung. Dalam arti, banci saja nge mara e mis reh ku bas geluhta adi kita jahat, banci ka nge i bas waktu-waktu si deban reh. Enda harus kita megermet si kelengi Tuhan. Orang yang suka menipu, menghasut, atau membuat kerusuhan, hidupnya tidak akan pernah damai sejahtera. Rempet nina, rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Nterem jelma si la menyadari si e, erkiteken kai? Idatna keuntungen alu cara-cara si instan. Cara-cara si instan. E maka, si kelengi kami bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, mari sipakekenlah teknologi informasi erpalasken kekelengen Jesus Kristus si jadi dasar etika Kristen. Sipakelah e alu payo, guna erberita, erberita si tuhu dingen erguna man jelma si nterem. Sipake TI enda meritaken Berita Si Meriah, gelahna melala jelma termotivasi, megegeh, bahkan tersampat. Mari, pakeken kerina, apakah melalui rende kam, tamandu ku Facebook, tamandu ku status WA, tama ku YouTube, enda kerina dalam rangka guna meritaken si tuhu. Itehndu tips-tips kesehatan, tips-tips erbahan makanan sehat dan enak tentunya, misalna, bagiken si kerina. Enda contoh-contoh kecil saja si bahan kami si kelengi Tuhan. Jenari selaku kalak Kristen, si erpalasken etika Kristen enda ndai, maka tentuna i bas pemakaian teknologi informasi enda ndai, ula min kita ikut. Kita la banci ikut membagiken berita-berita si erbahanca kita resah, si erbahanca kita khawatir. Apai ka sibagiken pagi berita-berita si la pasti, si banci mengundang unsur-unsur ketersinggungan, unsur-unsur penghinaan misalna. Ula kal. Adi dasarta nggeluh etika Kristen si tolak ukurna merupaken Jesus Kristus, la banci, enda enggo sada kepastin, la banci kita ikut-ikuten membagiken berita si erbahanca kita resah, cemas, apalagi ka mengandung unsur penghinaan. Enda tentuna harus kita bertekad, ya. Ula gampang saja, klik share, klik share. Keteranganna pe la lit je. Enda tentuna labo mehuli rikutken tema pelayanan gerejanta i bas tahun enda. Jenari si kelengi Tuhan, adi sioge pe ope denga ayat 12 enda, rikutken teks i bas pasal 6 Kuan-kuanen enda ndai, khususna i bas ayat 6 seh 11, maka jadilah kita kalak Kristen si mejingkat. Jadilah kita kalak Kristen si tutus. Sebab adi kita jadi kalak Kristen si tutus dingen mejingkat, usihlah perkis nina enda ndai, isikapkenna ntah pe ipepulungna nakan tupung paksa lego guna pangan tupung paksa perudan nina. Enda ertina jadilah kita bijaksana untuk mempersiapkan segala sesuatunya. E ciri kalak Kristen si mejingkat, pentar, dingen tutus. Lang pe, adi tutus kita i bas ndahiken dahin si mehuli, labo lit waktu guna memikirkan ataupun merancang hal-hal jahat, apalagi untuk melakukannya. Tentu kalak jahat si igambarken i bas ayat 12 seh 15 enda ndai banci kataken sentabi kami mungkin enda me orang pemalas yang mengharapkan keuntungan dari jerih payah orang lain. Sebab si ndai nipu banna dahinna. Lit taki pacikna nina, ibahanna rencana-rencana jahat, i ja pe ibahanna perubaten. Enda pe megermet kita ya, si kelengi Tuhan, mari berbagilah tentang hal-hal baik. Jadikenlah media sosial e guna nambahi teman. Enda penting. Jadikenlah media sosial e guna nambahi teman, guna mempererat tali persaudaraan i bas gelar Tuhan Dibata. Nah, jadi, enda me kata Dibata si banci isehken kami man banta kerina, kai ndai positifna seh kal buena, si negatifna pe tentu la ka kita banci terligen matanta guna ngidah si e berkaitan ras teknologi informasi enda. Tapi silahkan saja, silahkan saja teknologi informasi meriah ukurta, malem ateta i bas perkembanganna si sangat cepat. Mari, ikuti e erpalasken kekelengen Jesus Kristus, sebab e kin etikanta selaku warga Kristen pe. Amin. Mari ras kita ertoto. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan Dibata, i bas kami enggo ngaloken kataNdu, enda tuhu-tuhu jadi sada gegeh, sada kemalemen ate pe nandangi kami anak-anak. Pasu-pasu kami si enggo ngaloken kataNdu Tuhan, gelahna e tuhu-tuhu banci idalanken kami bas geluh kami tep-tep wari. Arah Yesus Kristus sehken kami toto enda man baNdu. Amin. Si kelengi kami bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, mari seh paksana kita ngendesken tanda pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Asum kita ngendesken persembahenta, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, kam me kap tetap si ngawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari si kelengi Tuhan, bengket kita ku bas pertoton persembahen, bage pe syafaatta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas enggo banci erdalen alu mehuli kerna kebaktin perpulungen jabu-jabu i bas paksa genduari enda. Termulia gelarNdu Tuhan i bas kerina si enggo ilakoken kami. KataNdu si enggo ialoken kami, Bapa, ajari kami guna ndalankenca, gelahna lit kengasupen ras kepentaren i bas kami anak-anakNdu, guna makeken teknologi informasi guna erberita kerna si tuhu bage pe si erguna. Ngasup kami, Tuhan, lako bijaksana guna menanggapi kerna berita-berita informasi si ialoken kami, subuk arah media sosial, bage pe arah hal-hal si debanna. Bage pe Tuhan, kerna persembahen pengataken bujur si enggo ipepulung kami anak-anakNdu, enda pe Tuhan si ngaloken dingen si masu-masusa, gelah alu bage banci enda jadi persembahen si merim si ngena ate Tuhan. Jenari Bapa, ertoto kami, nandangi kami kerina anak-anakNdu ngawan ni perpulungen GBKP, i ja pe kami ringan, terlebih ngawan perpulungen GBKP si Runggun Kandis enda, subuk serayanNdu bage pe kerina ngawan ni perpulungen. Tuhan si masu-masu ras si mereken kami kesehaten. Anak-anak KAKR pe Tuhan. Tuhan si mereken ia hikmat ras kebijaksanan, Tuhan tetap si mereken ia semangat, gelahna ula ia bosan guna menghabisken waktu ras keluarga i bas situasi pandemi corona enda. Pasu-pasu pe anak-anakNdu Permata, gelah ia tetap jadi rudang-rudang si merim i tengah-tengah gereja, maba kemalemen ate ia ku tengah-tengah jabu, erguna ia nandangi bangsa ras negara enda pe. Pengasup anak-anak Permata enda guna ngelawan peraten daging si tetap menggoda ia guna melakuken hal-hal si banci saja merugiken dirina bahkan merugiken jelma si nterem. Tek kami Tuhan si masu-masu anak Permata enda. Ertoto pe kami nandangi kerina kekelengen kami Moria ras Mamre. Enda pe Tuhan, Kam tetap si mereken kiniersadan arih bas tengah-tengah jabuna. Tuhan si masu-masu pendahinna pe gelah tercukupi kerna keperlunna segedang-gedang wari. Bage pe Bapa nandangi kerina kekelengen kami si enggo masuk i bas kategorial Zaitun. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu ia, gelah ia pe malem atena i bas ia ersembah man Tuhan. Ia pe ngasup jadi usihen si mehuli, ngasup ia jadi teladan nandangi kami kerina. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kebaktin kami i bas tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Kandis i bas wari Minggu enda. Erkebaktin ka me kami, Tuhan, i bas rumahNdu si badia. Enda pe pengasup kami, gelah kerina ngawan ni perpulungen banci taat mengikuti kerina aturen-aturen protokol kesehatan guna kenyamanen kami i bas kami beribadah i tengah-tengah rumahNdu si badia enda. Kerina petugas, kerina pelayan pe, enda Tuhan si mereken perlindungen ras kesehatan man bana kerina i bas muat bagin guna nikapken alat-alat protokoler kesehatan enda. Enda me toto kami, Tuhan, ertoto kami nandangi piga-piga daerah si enggo inyataken masuk ku bas zona merah erkiteken peningkaten jumlah si positif terpapar virus corona. Enda pe pasu-pasu daerah-daerah enda, Tuhan. Tuhan si memulihken kerina daerah enda, si memulihken kondisi anak-anakNdu si enggo terpapar virus corona pe. Gelahna Tuhan, banci min bangsa enda pulih, banci bangsa enda beraktivitas bagi si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu pemerintahen kami, Tuhan, pemerintahen pusat seh ku daerah, aparat keamanan TNI ras Polri, terlebih kekelengen kami si bergerak i bas pelayanen bidang medis, enda pe Tuhan tetap si mperdiateken geluhna. Enda me toto kami, Tuhan, melala kal si harusna ipindo kami, tapi tek kami, Tuhan tetap luar biasa guna mereken penampat seh i bas paksa si enggo itetapkenNdu nandangi kami anak-anakNdu. Alemi kami, Bapa, i bas kerina dosa kami, gelah dat kami kemalemen ate si tuhu-tuhu si rehna i bas Tuhan nari. Sebab reh kami ertoto, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah si kelengi Tuhan, kebaktinta enggo dung, sampai jumpa ka kita i bas kebaktin-kebaktin berikutna. Salam mejuah-juah, sehat-sehat kita kerina. Bujur.